Siman Shin Aleph, Yud Gimel na. Isha shesagra mipitkhei chaluka bemachat shel tefira. Numei khat in asangkhol, chaluka ti chu asangkhol chul na. Numei in asangkhol chul chu kihong ahi chu, kihong in tin ti chu, chaluka ti chu, ipi ta numei ten sangkhol aphan nau mol ho ipi ti kit ta. Amol pa ho. Kochi ti ding ko. Hiche amol pa ho na. Kochi ham ipi ham. Hiche a chu, hiche a khu akil thei ham ti chu, sangkhol chu ti ahi. Na, lai kikah kihong ahi chu chu. Athil a na. Ale, asura latzet bo, hitia chu abol ta ahile, na, hiche pon aphanna khiu a chu, ikhat ta ahile, asin ta ahile, asura latzet bo lireshut harabim bishabat. Reshut rabim a pot phal talou ahi chu, hiche pum a chu. Bimkom she'en sham eruv na. Eruv umlouna mun a chu. Pasal a ho chu le nahet chu le. Pasal a ho chu jane sei uva chu. Pasal a ho chu ta khiu chu. Ta thil khiu ho chu. Hiukon. Hiukon. Hiukon a kikhiu ho, kikam ho chu hile chu. Eruv umlouna mun a pot thei ahi tiu chu na le. Ta numei te pat phanna pen a vang chu. Reshut rabim a eruv umlouna mun a pot phal lou hi jeng ahi. Dalet, mi shenafal lo hakaftor shebasharval hachultzato, mutar lo lakachat gumi ulehaniach saviv chavit yad shel hachultza. Mi khat chu asangkhol kil akitah lha ahile, asangkhol ban kil na. Aban kil akitah lha kha ahile, mutar lo lakachat gumi, elastic. Elastic ana a, lehaniach saviv chavit yad shel hachultza ti chu, asangkhol kil chu. Apal le le louna dinga, na, chulai kah hi elastic abul thei ti chu. Kede she'achazena bimkoma. Ta chu, apal le le louna ding tin hi chu, atuh detna dinga. Ve'en baze isur hotza'a, ti chun hotza'a toh kisai lou. Thil chon le le a kisim lou tin hi chu. Vekhen mi sheragil lekapel et zekano kalafei mala. Mi khat chu khamul sao ahi chu. Khamul sao in a khamul le khi ahi chu. Atong a khi a lhep ahi chu te. Sao val jeh a chu na. Khamul hi a khi a, ajil a, a khi ahi chu. Lhep in tin te, a lhep to a. Khi ahi chu. A khi pa chu. Mut, hoilai ta. Velehaniach bimkom hakipul gumi kedei litfosh hakipul ti chu. Hichu kilhepna chu gumi, jai sei bang elastic a na. Elastic a hi mutar latzet im hagumi lireshut harabim bishabat. Reshut rabim a potpi thei. Vegam bimkom she'en behem eruv. Eruv umlouna mun hi, eruv umlouna mun hi jing jongle apotpi thei e ti chu. Ubilvat. Sabbath ni a khi thei jong. Asao val a hile na. Asao val a hile khi a, an jong subui kha thei chu. Chuna dinga chu khi ahile, Sabbath ni a potpi thei, eruv umlouna mun a potpi thei. Ubilvat ahivanga chu. Shehagumi yihye mehudak heitev shelo yipol. Agumi chu elastic a khi pa chu kitah lha lou ding a sol mong mong ahile na. Lam chi le le na hung kipel kha louna dinga. Hung kipel lou ding mong mong ahile mutar ahi chu. Tet vav ka sim de. Khat khat na kithah leu hen. Mi shenefal lo hakaftor misarval chultzato, mutar lo lachzor beshabat mitpachat מסביב לבית היד ולצאת עם המטפחת כך לרשות הרבים. גם במקומות שאין בהם עירוב, והמחמיר בזה תבוא עליו ברכה. ולדידן, מותר לקצור גם בשני קשרים. קשרים. קשרים, אך שלא במקום צבורי טוב לקצור בקשר אחד. בקשר אחד. מי שנפל לו הכפתור משרוול החולצה, mi khat chu asangkhol ban kil kitah lha ahile, מותר לו לקשור בשבת מטפחה אחת ti chu scarf na. Scarf a akhi thei ahi ti chu. Akhut chu, asangkhol ngong chu na. Scarf a akhi thei, מסביב לבית היד, ולצאת עם המטפחה אחת כך לרשות הרבים, רשות הרבים a potpi thei. וגם במקומות שאין בהם עירוב, עירוב umlouna mun hijeng jongle potpi thei, ומחמיר בזה תבוא עליו ברכה ti chu. Hiche ho lang panga strict tah a chepi mi vang chu, van a pat a phattheibohna chang ding ahi ti chu. Bol lou chana chu hoi na. Ama chu bolpa chu asur hi dih lou. Ama chu bol lou chana chu תבוא עליו ברכה ti chu. Chunga pat a phattheibohna chang ding ahi ti chu. ולדידן מותר לקשור גם בשני קשרים. Eiho Sephardi dungjuia chu na. Eiho Sephardi dungjuia chu Shabbat ni teng le thil hi nivei khi phal ahi chu. שני קשר kiti chu na che. Thil na khi khi le na le che. Khatvei ta chu che. Hichu khatvei, anivei na chu, ipi ham, kilhep thei, lham thei pa ho. Bailam cha khena kilham thei pa ho na. Chichit mong ho vel kikau ho. Chichit mong ho che lou. Tua bang chu na kengkoh khao. Na kengkoh khao chu, na kengkoh khao chu na khi lou a le na bu thei lou ding ahi chu. Chu tabang chu hin tin. Chichit khao ho chu le chun, hitia na ga khi, akikhit lou khat chu, na ga khi pa chu themkhat bui in tin. Ajeh chu, hiche ho chu, um hih jongle thil dang na manse thei tin ahi chu. Hiche jeh a chu Sabbath ni, Friday ni le khun na chichit ho kivettup in kiti ve ta. Mitzvah khat um ve ta. Na chichit na kivettup ding, akikhit teni hi kikhit ho hinam tin kivettup ding ahi chu. Ale, ti chu קשר ni, eiho Sephardi ten קשר ni kibol thei, Ashkenazi ten hile khat bou ahi chu. Khat bol lou jong um nalai ahi chu Sabbath ni a. אך שלא במקום צורך טוב לקשור בקשר אחד. צורך angaicha tinten lou ahile chu. Na. Hichu na avoid thei ahile, khi lou ahi thei ahile chun khoh lou in tin. Khi tinten angai tinten ahile, khat seh seh hi thei le hi. Khat seh seh ana khi ahi jongle hun ding ahile, ngansi nang. Khat seh seh hi thei lou ding ahile, eiho Sephardi dungjuia chu ni jong khoh poi ti chu. Hiche hi, akilham bei pa ti hi. Ana khi hi na, che. Khi pei lou ding na. Che. Khi lep. Che det lou che, che khi lep kiti na lou. Tham le kilham pei hi na na le. ט"ז, ט"ז. Sim. מותר לצאת בשבת לרשות הרבים עם מעיל שמחובר לו כובע ברדס. ברדס, אף שאין הוא רגיל ללבוש את הכובע, ואין צריך להסירו, מאחר שדרך הכובע להיות מחובר למעיל ויש להקל בזה גם אם הכובע אינו מחובר לבגד, לבגד. לבגד, מתפירה ממש. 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 אלא, אלא. אלא על ידי כפתורים או רוקסין. רוקסין. רוקסין, וכן מותר לצאת במעיל שיש בו חגורה, אף אם אינו משתמש בחגורה זה. זו. זו. מותר. Na, מותר לצאת בשבת לרשות הרבים. Sabbath nia public domain a potdohna thei im, המעיל שמחובר לו כובע ברדס ti chu. Hiche songkhol lukhuh um pa ho hi na che. Hitabang a songkhol lukhuh um ho hi. Songkhol toh kikop a lukhuh um ho. Hiche tabang ho toh hin apotdoh pi thei ti chu. אף שאין הוא רגיל ללבוש את הכובע chi lhangpi a koima chan khuh be lou ahi chu. Chapang kikhalah sah ho bou na khuh thu bou hin tin. Upa lang hon chi ka khuh sese ngai behseh lou ahi chu. ואין צריך להסירו. Achuti jeh in i khuh ngai behseh lou ahi mana chu Friday ni a hi ladoh khel khel angai poi ti chu, hiche lukhuh pa chu na. גם במקום שאין בהם עירוב. מאחר שדרך הכובע להיות מחובר למעיל. Ajeh chu hiche songkhol toh kikhui, akikhui tha design mong mong ahi jeh na. Hiche hang chu ladoh ngai sese lou hin ama khelek khat hitai chu. Asongkhol khelek khat. A part khat ti dan chu. ויש להקל בזה, גם אם הכובע אינו מחובר לבגד בתפירה ממש. להקל ti chu linen langa chi na. Eiho hi linen kihi ji ahi chu. A linen langa chi ho chun mutar, mutar chu ipi ham tile hiche asongkhol lukhuh pa chu akikhui bit mong mong, akikhui tha mong mong hi hi jongle mutar ahi ti chu. Ne, thima kikhui tha mong mong lou chu. Ale de ipi ham, ipi ham asei chu tang. Akikhui tha mong mong hilou, בתפירה ממש hilou, chua tabang a kikhui mong mong hilou. Ahivang אלא על ידי כפתור או רוקסין, akil mei mei, akikil tho mei mei. Na, kikil tho mei mei ahilou le zipper mei mei akiman. Zipper um ho. Zipper chu na lhap le, lukhuh kitang lha jeng ding na. Hiche chu hi jing jongle mutar ahi ti chu. וכן מותר לצאת במעיל שיש בו חגורה. Chukit jongle hitabang ma a chu, hiche מעיל, songkhol chul, Haredi ho songkhol chul ho na. Songkhol chul ho anunga, akong ga um hile na le kham te ahi. Sabbath ni hilou, nikho dang tin le, kilham hen ho nung vah ji ve ta. Che, akong ga, מעיל toh, themkhat a bou. Khaujang khat a bou kikhui be ahi chu. Anung langa hon na. Chulai kah bou themkhat a bou kikhui be ahilou jongle, כפתור mei mei. Akil um, akil mei mei, atega kikil tha mei mei. Hiche ho toh jong chun pot tha thei ahi ti chu. אף אם אינו משתמש בחגורה זו. Hiche kong ga chu mang lou ding hi jing jongle na. Hitia kilham pum a chu che thei ahi ti chu. מעיל שתפור בצדיו רוקסן. Songkhol. Hiche a side side na a thei. Na. Nge chu na le side side na a thei. Asung lang a mul um a, asung a zipper um ve ta. A zipper chu na kheu doh ahile, asongkhol mul pa na la doh a na kikoi doh thei. Achung seh seh pa na a thei um ve ta. Hiche tabang ho chu. כדי שיוכלו לחבר למעיל בטנת צמר וממי הקור, nipi, phalbi lai teng le hiche a צמר pa, asongkhol mul pa chu na. Amul pa na bul tua, nipi, phalbi lai le na a thei. מותר לצאת עמו בשבת. Hiche puma chu Sabbath nia potpi thei ahi ti chu. אף כשהסיר את הבטנה. Ajeh chu hiche hi ladoh thei hi jing jongle na, sung pa chu. Ladoh le le thei hi jing jongle, chepi thei ahi ti chu. י"ח. מעיל שיש על צוואר הבגד מפנים רצועות מבית קטנה העשוי לתלות בה, לתלות בה. לתלות בה את הבגד על איזה יתד המותר לצאת בה לרשות הרבים גם במקומות שאין עירוב ואם רצועה. רצועה זו נקרע ראוי להחמיר להסירה מערב שבת או לתקנה ואם לא הסירה מערב שבת, ומהמקל לצאת כך לרשות הרבים יש לו על מה לסמוך. מעיל שיש על צוואר הבגד מבפנים רצועת בד קטן, sangkhol ahilou le coat asunga hi, angong a hi. Angong anung lam side na hi, akhaina di um asem ho khu na. Akhaina di um asem ho khu. רצועת בד קטן שעשוי לתלות בה את הבגד על איזה יתד. Bang ham, ahilou le ipi ham, von khai ham khat na, akhaina thei asem u. Hiche khao jang neocha khat pa khu. Hiche pa bang chu, hiche pa um puma jong khu potdoh thei ti chu, מותר לצאת בשבת לרשות הרבים גם במקומות שאין עירוב, עירוב umlou hi jing jong na potdoh thei, ואם רצועת זו נקרעה, langkhat tan. Na, langkhat tan ta jing jong le kikhai thei talou, langkhat tan le kikhai thei talou ti kin hi chu. Tan ta jing jong le ראוי להחמיר להשאיר מערב שבת atan ta ahile, ראוי, ahoi chu ipi ham tile, ערב שבת ni le, abon chun ladoh ngal ngal tan ti chu. Abon chun ladoh ngal ngal lang. O, לתקנה, na, semphat in, kisemphat in ti chu. ואם לא הסירה מערב שבת, מקל לצאת כך לרשות הרבים יש לו על מה לסמוך ti chu. Chuchu nabol man talou a, nasemphat man lou, ahilou le, abon a nabol doh man lou ahi jongle, להקל ti chu. Linen langa achepi aum in, ipi ham kingappi theina. מותר ti loi um jeh a chu, רבנים ho מותר ti um a, אסור ti um intin. יש לו על מי לסמוך ti chu. Na. על מה לסמוך ti chu ipi ham, על מה לסמוך ti chu, kingappi thei um. Rabbi a kingappina thei um tin hi chu. Rabbi a kingappina thei um, Rabbi khat loi loi in מותר ti loi um e, ti um jeh a chu, על מה לסמוך ti chu. על מה לסמוך hung kiti teng le, ipi ham adang in aphal loi jong um e, tina um e, tina hi ji chu. Hichu, hiche a chu ערב שבת ni chun ladoh man ta hijongle khoh ding poi ti chu. ראוי chu ipi ham tile ahoi chu, naladoh le hoi a, ahilou le תיקון nabol a hile hoi. י"ט. לולאות שבמכנסיים. שבמכנסיים. שבמכנסיים המיועדות בשביל החגורה, אף אם נקרעה אחת מהלולאות, המקל לצאת במכנסיים אלה בשבת לרשות הרבים גמורה, יש לו על מה שיסמוך. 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 י"ט. י"ט, kasim chai to. Nang khet, nang sim khet. לולאות ti chu ipi ham tile, hiche hi, ipi ta, kongga angapna pa hi toka. Kongga nahet lutna pa hi ipi kiti ham se. Ei pa. Kongga angapna. Chi, chi, chi. Khao neo cha khat chi na. Kongga khao ti dan. Kongga khao ti dan chu. Na toka um, kongga het lutna dinga kisem pa hi na. Hiche לולאות chu במכנסיים מיוחדות בשביל חגורה. חגורה khetna ding mong mong a. Kongga khet lutna ding mong mong a kisem pa hi. אף אם נקרעים אחד מהלולאות, na toka lah a chu, na toka a khat chu ana ki e ti chu. Khat ana bong e chu. Na, chu tamtah um hi ana le. Tamtah lah chu khat chu ana tan e chu. Ana tan ta jing jongle, מהלולאות, המקל לצאת מכנסיים אלה בשבת לרשות הרבים גמורה. Shabbat nia potpi thei chu. רשות הרבים a jong. יש לו על מה לסמוך ti chu. כ', 20. בגד שהכיס שבו נקרע מותר לצאת בו בשבת לרשות הרבים, אף במקומות שאין עירוב. שאין עירוב. שאין עירוב. בגד. Hilou le, na sangkhol sakhao ham, hilou na tuka sakhao ham. Na. Ke chu. מותר לצאת בו בשבת לרשות הרבים. רשות הרבים a chepi thei. אף במקומות שאין עירוב. עירוב um hih jongle. מותר לצאת עם תווית שכתוב עליה שם החברה המייצרת את הבגד, מאחר התווית זו תפורה וקבועה בבגד. Hiche hi atak pa hin het uva. Sangkhol ho vel a atak pa hin. Na, atak um chit chit hin na le. Hiche atak puma hi רשות הרבים Sabbath ni teng le hiche pa hi tiltul in akisim poi ti chu. Bul lama jani masa lama i jil nauva chu, hiche ho tabang ho hi Haredi ten sangkhol nei uva, toka nei uva, hiche ho tabang hi akiatlhah chet chet jiu chu. Mo dia tiltul hi chu. Chua chu le, eiho hi le hakel iuvin, a lenient langa iche uvin tin. Strict tah a nabol thei ahile, najui ngah ma hile nang thu hi chu. Tavoi le kha bra kha. Chunga pat a phattheibohna kichang le ti chu. Hiche puma jong chu Sabbath ni le potpi thei na. Ajeh chu ipi ham, מאחר התווית זו תפורה וקבועה בבגד. Hiche ama hi always a dinga lahdoh le le thei dinga koima nakhui hilou ahi chu. Hiti ding monga mi nakhui hita jeh a chu potpi thei ahi ti chu. Chaina ding na. כף בית. 10 jil doh na lou. Khat, ni. Ya. Che diu ta. Majep lou, min kha chang jing ma ta to. Dang. Para sao jil diu jil. סימן שהכובש נותן בגד, tua bang chu dry washing a naga che chu. Na. Dry wash naga bolsah chu. כדי לידע של מי הוא הבגד, החברה ten naga sopsah na te chun, koi a ham, sangkhol hi koi a ham ti hetna dinga hi, hitia sangkhol te hin paper khat a min ajih uva, staple a akilbeh jiu ahi chu. המקל לצאת עם סימן זו לרשות הרבים. רשות הרבים puma potpi thei ahi ti chu, kikil pa chu. יש לו על מה לסמוך. Na, יש לו על מה לסמוך ti tin chu מותר ti loi um tin ahitai chu. ומי הוא לכתחילה ראוי ונכון להסיר פתח זה מהבגד מערב שבת, koi hile, ahoi penpen vang chu, deisah um penpen vang chu, ערב שבת ni le naladoh thei ahile pha ahi chu. Na. כדי שיוכל לצאת בבגד זה לרשות הרבים במקומות שאין בהם עירוב. Ajeh chu, hiche Sabbath ni teng le nomtah a navahsel a, עירוב umlouna mun a jong navale theina dinga. ופתח המחובר לבגד המוכיח שבגד זה נבדק ממש שעטנז. Ahivang chu נבדק nabol ngai e ti chu. Hiche nasangkhol toh, amo in ahin beh tha pau chu. Ahin beh tha pau chu paper hilou. Pon mama ajih uva na. Pon mama chunga ajih uva hiche pon hal chu nasangkhol toh hin ahin beh tha uva chu. Nanga hi kihetna dinga chu. Ahivang chu na check angai e ti chu. Hiche ahin beh tha pau toh nang sangkhol chu wool toh linen ahilou dinga chu. שעטנז ahilouna dinga chu. Hiche vang chu hoitah a בדיקה nabol ngai e chu. שעטנז het chu na ne. Tupat pon nem toh, samul pon. Tupat pon nem na mo. Pistan kiti din even na chu. Samul le tupat pon. Chuteni chu ho, khom phal lou e chu. Sangkhol khat a hi khui khom phal lou tin hi chu. ואין דעתו להסירו, מותר לצאת עם פתח זה לרשות הרבים בשבת, ואין צריך להחמיר בזה. Hiche hi strict tinten angai poi ti chu. Eiho ki strict tinten lou e chu tabang ahi. Ajeh chu amo in jong. Hiche chu nabeh jing ahile, kit jong le amo in akihet thei diu ahi ta chu. A permanent tabang thima um ding te. Hiti na hita ahi chu. טוב. Lai chen chen ngau tin tuni na. Kum פרשת שבוע chu le hen. בית גימל chan tan. Pitin la lo. Half pet. Parashat Acharei Mot. Vayikra. Vayikra lekhabu hi ipi kiti a English a chu? Huh? Ve tong la. Number lou e. Leviticus. Leviticus na. Leviticus bung 16, chang 1 a pat a bung 18, chang 30 chen. Ti chu Parashat Acharei Mot hi a. Tuni Aliyah Rishon sung jil leu hen. Nga chu eipao hilou na. Eipao chu nan sim lem. Aharon chate ni thupeh umlouva muntheng nailut jeh a athi lhon jouvin, Pakaiyin Mose akihoupeh in ajah a, nasopipa Aharon seipeh in, theng chungnung muna pondal sung kitepna thingkhong sin chunga meilom a kakilahna muna chun phat tinin mot lut da hen, achuti louleh athi lo ding ahi. Hiche muna chu Aharon chu chonset kileina dinga bongchol gul khat chule Tov. Azhara al hakenisha lekodesh kodashim. Nadav toh Avihu thi jouva pat a chu Pathen in jong Aharon koma chu Kodesh Kodashim sunga hi namo lut thei lou ding tai ti chu. Ti chu itih ni le lut thei ham tile Yom Kippur ni na. Shnei banav Aharon metu kevan shenichnasu lekodesh kodashim bli lekabel reshut ti chu. Reshut umlou hila, permit neilou hila lut hon ahi chu. Arav pa umna lai ahi chu. Arav pa chu ama sangin ngol hen lang hilang le. Arav pa doh tete ngai ahi ti chu. Nadav toh Avihu chu Chachamim ten ipi asei em tile, Moshe toh Aharon sanga jong hetna hon sang jo tai ti chu. Lhagao level a hi sang jo hon ahi ti chu. Hijeng jongle na Rabbi ahi jeh a chu. Eipao kisei le bong eh chun masa ahi jeh a chu. Bong eh chun masa ho na napeh tete ngai ahi chu. Mi ja ding kiti chu achihna, athipna jeh a naja ding ahipoi ti chu. Alit jeh a jong na sanga bong eh chun masa ahi jeh a jong naja ding ahi ti chu. Ti chu amani hin, a Rabbi hon, Rabban hon jana pelou hila, permit lalou hila, lut hon jeh a chu thilou hon intin. Hiche a kona hi thil khat hi Mishlei lekhabu a Solomon lengpa in. Thuchihbu, Mishlei, Thuchihbu kiti hilou eipao chu. Proverb khu na. 23 bung 1na chu. Bung 1, bung ka khat kati. Bung 23 chang 1na chu. Ki teshev lilchom et moshel bet tavin et asher lefanecha. Milen milal ho toh an naneh khom ding tengle, iti min an naneh am ti jil in ti chu. Na. Sheli ho ahilou le, foreign mi ho toh an naneh khom ding, foreign mi ten bang, a-ina an ne dinga nan kou ahi chu, invite nan bol ahi chu. Nan bol ta ahile mi iti tou ji am, min iti an naneh ji am. Min iti tui adon am. Iti chu jil in ti chu. Ahe ho dong in ti chu. Thuchihbu in. Chijeh a chu, hiche jong chu, tua Kodesh Kodashim a jong, Nadav toh Avihu jong chun, ipi pi hijeng jongle, Kodesh Kodashim sunga lut hon ding chu, a Rabban hon, adoh masat hon ngai ahi ti chu. Tia chu amani hung thi ta, thi jou phat na chu Pathen in, Azhara ape chu, Aharon chu. Tukal, namo lut lut talou diu, kum khat le khat vei seh seh, Yom Kippur ni le bou nalut diu tai ti chu. Tamshich, hoilai maphat ta. Chule pummo thilto dinga kelngoi chal khat ahin kai teng le bou lut thei ding ahi. Akisil thenga, chuteng tupat pon theng sangkhol chol akiah ding, tupat pon nem toka kichen a, akong akigah a, dilkop akikop ding ahi. Hiche ho hi von theng ahiuve. Tov. Avodat HaKohen, Rashi in. Avodat HaKohen HaGadol, Bayom HaKippurim Bigdei HaKohen Gadol. Tua nasimna sung chu, Avodat natoh ding toh, avon chungchang thu na. Kohen Gadol chu, אינו נכנס לקודש הקודשים עם כל שמונת בגדים. Kohen Gadol mong mong hin von get nei chu. Rashi in asei chu. Von get anei in tin, מאחר, avang a chu, hiche ni le vang chu alut teng le, Yom Kippur ni le alut teng le, aget na lut lou ding ati chu. Aget ho sese kia lou ding ati chu. Ipi ipi toh lut ding ham ti chu. מאחר שיש זהב מזכיר את חטא העגל. Hiche songkhol lah hi zahav jong jao um hin tin. Ahivang a, hiche חטא העגל melchih geldoh jing na dinga chu songkhol khat a khat anei chu Kohen pa in. Zahav a kisem na. Ti chu, hiche vang chu alou ding ti chu, ajeh chu ipi ham tile Yom Kippur ni le hiche chu eigeldoh sah kit khante ti chu. רק בארבעה בגדים. Yom Kippur ni le vang chu li toh bou lut ding. Songkhol li ho toh bou. Avon li ho toh bou lut ding. Ipi ipi ham, מכנסיים, na, כתונת, מספנת, ואבנת ti chu. Amin asei a, chu chu. Tupat pon niam na. Tupat pon theng songkhol chul. Songkhol chul. Tupat pon niam a kisem tohkah na. Mane kongga. Dilkop. To. Hiche li, jat li ho toh bou chu lut ding ti chu. כולם בצבע לבן. Abon a chu kang ngen ahi ve ti chu. עשויה מפשתן בלבד, פשתן ti chu, cotton, na, cotton theng sel. Hin alo. Tupat ati ham ta chu. Tupat. Tupat chu cotton hin alo. Na. Cotton chu. Cotton theng sel ti chu, פשתן. פשתן בלבד hiche ho, hiche tua kivon na li ho sese hi, פשתן a bou kisem e chu, tupat a kisem bou hi chu. Thil dang mong mong jao lou. זהב, כסף ti ho jao lou. ונקנו מכסף ההקדש בשביל יום הכיפור הנוכחי. Hiche a chu Kohen pa chun Aharon chun ama sum a pat na, na, ama sum a pat na, ama sum mong mong a pat na hi Yom Kippur ni suhtheng na ding khat achoh ngai e ti chu, gancha khat. Pha na, na pha nai lou ham cha chu. Sim na le. Israel mipi dia kona chonset kilheina dia kelchal ni le pumgo thilto dia kelngoi chal khat alah ding ahi. Aharon in bongchal chu atoh a, ama chonsetna le a insung mite chonset kilheina abol ding ahi. Vele chun ama chonsetna toh, na, a insung mi chonsetna toh, ti chu na le. Abana chu, abul lama nasei ma chu Israel te chonsetna ti chu na le. Hiche hi וידוי hi ראשון, וידוי שני um in tin, akilheh khenna chu. Korban, Kohen Gadol pan korban anchoi ding mong mong hi, קונה מכספו, ama sum a pat na achoh ding kelngoi chu ipi ham itile, פר לחטאת, bongnou khat na, bongchal ati na lou, bongchal nou khat, bongnou khat toh, kelngoi nou khat na, kelngoi chal nou khat. Kilheina kelchal ni ti chai. Kelchal ni ti ham. פר. Israel mipi tia dinga chu kelchal ni hi din na. Ama pen chu. Ama private a pen chu sei lou. Kelchal ni le pumgo thilto a dia kelngoi chal khat ati na. Alah ding, Aharon in bongchal chu atoh, ama chonsetna le a insung mite chonset kilheina abol ding ahi. Chule kelchal teni chu kihona in kotphunga Pakai masanga ahen ding ahi. והקריב, Vav 6 na chu veti pen, ipi sei ham. והקריב אהרון את Aharon in bongchal chu atoh a. Bongchal chu. Chu korban, tua kasei achom ta chu ta. Korban mong mong a atoh ding, Aharon atoh ding chu, ama private na achoh ding pa chu na. Ama private na achoh pa chu ipi ipi ham tile bongchal, na. Bongchal chu chonset thoidemna ding ahi a. כבש, kel chu hile, kelchal chu hile, kipa thilpeh. Pathen koma kipana vetsahna le ola na. ומכספי של ישראל, עם ישראל, קונה שני שעירים עזים. עם ישראל te sum a chu ahile, nampi sum a chu ahile, ipi achoh ding ham, שני שעירים עזים ti chu, kelchal ni. Kelchal ni achoh ding, לחטאת, na, לחטאת וכבש לעולה ti chu. שני שעירים kelchal ni, kelchal ni chu khat chu חטאת na ding hi ding, na, chonset thoidem hi ding, khat chu kithoina ding mong mong. Ti chu, korban chungchang thu hin tin, a vidui, vidui chu ipi ti abol ding ham ti chu. Vidui rishon chu, Kohen Gadol somech yadav al hapar shelo, akhut adop to ding in tin, Kohen pa in, akhut adop ma, par, bongchal chunga chu akhut angap ding. Na, ama private na chu apen pa chu. Akhut chal, akhut angap ding in tin, umitvade vidui rishon al avonotav ve'avonot ishto uvanav. Ipi agel ding ham, ipi vidui abol ding ham iti ahile, ama chonsetna toh, ajinu chonsetna toh, achate chonsetna hi vidui abol phat ding ahi ti chu. Par chunga chu, bongchal chunga chu na. Cheu teng le chun, ban sim ti le, loto chungchang thu asei em. Kot phunga chu phun asan a. Phun asan. Pakai ding le Azazel ding asan ding. Pakai dia umdoh kelcha chu chonset thilto a atu ding ahi. Goralot, Goralot HaSheirim. Ama hin, ipi nati tai pa chu. Azazel ong. Loto chu. Phun asan ding, phun asan. Lottery na. Lottery ni tau te. Lottery. Ai, ma jala ila, lottery. Ai, ma jala. Lottery chu, lottery alo ding ahi ti chu. Lottery alo ding in tin kach. Ma'amid et shnei hasheirim, kelchal teni chu, na, kelchal teni chu, in Mishkan polama, kot maiya hi akoi ding, mul petach HaMishkan. Aseina chu na ta chu. Kot phung maiya chu. Ponbuh kot phung maiya chu koi ding in tin. Echad lemino ve'echad smolo. Khat chu jet lama koi ding, khat vei lama koi ding. Maknish et shtei yadav, lekalpi sheish bo shnei goralot. Akhut teni chu thilbom sung khat ahi. Thilbom sung khat na hi lekhapeh ni kijih in tin. Lekhapeh khat na chu La Hashem kijih. Alangkhat peh chu La Azazel kijih chu. Ti chu aman amu lou chu, akhut teni chu hetlut. Akhut teni chu hetlut na, ala chu la ding. Khat na, khat chu jet lama la ding, khat chu vei lama la ding na. Ni la chu. An ladoh ding, ladoh ding in tin. Avet ding. Jet lam pa chu, jet lam kel chunga koi ding. Vei lam pa chu, vei lam kel chunga koi ding. Ale, lechol keten she'al echad katuv La Hashem, khat chu La Hashem kijih a, ve'al hasheni katuv La Azazel. La Azazel kijih in, La Azazel chu ipi ham tile, thilhate tin ahi chu. Thilhate ati. Thilhate lengpa ati tin ahi chu. Ze hakesef ve'az merim bechol yad goral echad umaniach al rosh hasheirim. Hicha chu hiche lottery teni chu la, akhut khut a um teni gel gel chu na. Akhut jet lama um papa chu kel jet lama koi papa chunga koi ding. Koi ding in tin, akhut jet lam pa chu La Hashem ahi ahile, hiche La Hashem pa chu kikoi ding in tin. Azazel dinga, chupa chu le, Azazel dinga kisol lou chu ahinga, kithat lou. Asim kit tile. Azazel dia umdoh kelcha chu chonset pumang dinga Pakai masanga ahinga atodoh a. Chuteng Azazel dinga gamthip noiya ahinga alhadoh ding ahi. Aharon in ama kilhaina ding bongchal chu ahin kailutna, ama le insung mite chonset kilhaina abola atha ding ahi. Pakai masanga, Pakai masang maicham chunga kona mei-am alona dim khat ala a, gimnamtui khut dim khat toh pondal sunga achoilut ding ahi. Tua Seir. Seir khat chu ahinga, Azazel pen ding, thilhapa dinga, asolpa chu ahinga alha ding ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, ipi jeh a Azazel ding Yom Kippur ni a chu khat Pathen a dinga kitoh a, khat thilhate a dinga kitoh ham ti chu. Ipi jeh, ajeh ipi ham iti ahile Satan lengpa na. Satan lengpa ding ti ni chu Azazel chu. Ipi jeh ham iti ahile mi khat chu thil jouse hi leiset chunga aphalou kiti tapopo chu sum napeh ahile, sum bribe nabol ahile, na so khat napeh ngei ngei ahile, amitcho ahi ti chu. Amit nasutchoh peh ahi ti chu. Example a sei le, example a chu lawyer pa bang chu, ahilou le judge pa bang chu, thutan di pa bang chu, sum pe le chun. A in a gache in lang, ajing khu thu natan ding nikho hile, tuni lha la in a gache in lang. Achal khat choi pen nang, tha pen nang, hon pen nang, Red Label khat choi pen nang. Sum 1000 choi pen le chun, amit cho di tai te chu. Thudih pa mu lou di tai te chu. Chua chu, hiche dinga chu, Azazel jong chu bribe kibol ahi te chu. Eipanpina ding uva, Yom Kippur ni teng le Pathen koma ven, leiset pumpia nam loupi tah um e. Kati ding ahi chu Satan in, Pathen koma. Koi te o te chu. Israel te ho ve o. Kei dinga hitia hi kelngoi ana todoh uva. Ei ngailut dan a chu. Atia khu, ei kasei phat diu ahi te chu, Pathen koma chu. Chuni le chu mi khat rek umlou di tai te chu. Mi khat rek umlou, ei suboi val di umlou na dinga chu, ama hi ka kisut lunglhai sah ahi te chu. Chuchu la na melma pa, khosung khat na jong chu mi ni hi kimelma tintin ana hi chu. Ale, nang bang chu na melma pa in nan seiset ding hesa ahi chu na. Na melma lou te ho, nan ngailu te ho chu, mi khat koma nan seiphat ding chu hesa ahi chu. Savei te koma nan seiphat ding bang hitale na. Recommend, savei ten recommend an thung ta bang hitale. Savei ten jong het ahi chu, na kimelmatpi pa jong chu. Ama toh ama hi kimelma ahi ti chu het mama u ahi chu. Savei te koma hi nan ngailu ho chun na ga seiphat uva ahile, savei te lunggel dinga chu, ahi di ma chu la, kingailu ma ahiu chu la. Kingailu, kiseipha ma chu la. Chuti ahile, ipi ti tahsan mong mong ding ham, nang chu apha mong mong nge ti chu, savei ten ti tahsan ding ham tile, na melma pan na ga seiphat ngei ngei ahile. Na kimelmatpi pan nan seiphat ngei ngei ahile, atahsan lou di pan atahsan jing ahi ti chu. Chuti a chu Azazel dinga khat kituh in tin, Et hashe'ir sheyatsa laHashem, Pathen a dinga chupa chu, makdish be'amirat hamilim laHashem, laHashem chatat, chonset thoidamna dinga. Na, kituh in tin, ve'et hasheni sheyatsa la'azazel mashir chai, Azazel pa chu ahile ahinga kikoi ta. Eiho chonset thoidamna ding pa, laHashem a ding pa chu ahile alol kia tan ahi chu, kithat ahi chu. להתוודות עליו לשלוח אותו לעזאזל כמו שהשפר בחמשת וידוי שני וסחיטה. Inja chu vidui rishon hi a, tua vidui sheni ahung lut diu ta. Vidui sheni chu ipi ti abol kit ding ta Kohen pa in. Kohen pa in chozer lepar, abul lama pa bang bang a chu. Masa vidui rishon a chu ipi asei uvem. Vidui rishon a chu bongchal chunga khut angap ding ti chu na le. Bongchal chunga khut angap ding, ipi vidui abol ding ham tile, ama chonsetna toh, ajinu chonsetna toh, achate chonsetna agel ding, vidui abol ding ti chu na le. Hicha chu hung kinungle kit ding ta chu. Par pa chu, bongchal pa chu kinungle kit ding, ama pa, ama bongchal, ama sum mong mong a chu bongchal chunga chu. ומתוודה עליו וידוי שני, cha chu vidui sheni na ani vei channa vidui agabol ding ta chu. על עוונותיו ועל כל הכהנים. Ama chonsetna toh, Kohen te jouse chonsetna agagel ding. שוחט אותו ושם את דם הסחיטה בכלי. Alol at ding in tin, athisan chu kli, bel khat na na. Bel khat na koi ding. הקטרת הקטורת בקודש הקודשים, ketoret chungchang thu ahung lut ta chu. אחר כך לוקח בעזרת מרחת בזהב גחלים, chujou tin le chun chaiche, chaiche toh, chaiche zahav a kisem, sana a kisem na. Sana a kisem, achoi ding in tin בעזרת, hiche לוקח בעזרת, hiche puma chu achoi ding in tin, גחלים, גחלים ti chu meihol na. Meihol toh choisa ding in tin, ומזבח החיצון. ממלא את ידיו קטורת, ban le ama in akhut chu, Kohen pa in akhut chu, ketoret gimnamtui na. Gimnamtui la a asol lut ding in tin, aham ding. ושם אותו על כף של כסף. Hiche gimnamtui an ladoh pa chu, כף של כסף, sum a kisem. Thihkhe ti ding ham, lheng ti ding ham, sunga akoi ding. ונכנס עם הגחלים והקטורת לקודש הקודשים. Meihol toh, hiche ketoret ding, gimnamtui ding pa chu lut ding, Kodesh Kodashim sunga lut ding. שם הוא מניח את המחתה, hiche achaiche toh, גחלים achaina chaiche chu na, chu akoi lha ding in tin. על הקרקע tula, tula akoi jing ding, בין הבדים tu Aaron cherubim teni khu na le. Cherubim teni kikah a atuhna, ajol teni kikah a ho akoi ding ahi ti chu. ומקביל בין שני הקירובים, לוקח את הקטורת מהכף, Ketoret ding pa, gimnamtui ding pa chu, hiche adopna thi chu. Bel lheng chu. Lhenga pat na chu ala umaniak ala kikhalim. Meihol chunga chu akoi ding tai ti chu. Meihol chunga akoi ding in tin. ובמחתה, עד שהעשן הסמיך מסתיר את הארון. Akhu hung um ding, akhu hung kisem ding, akhu jouse chun, akhu in Aaron pumpi chu. Torah kikoi in Aaron pumpi ahin sel ding ti chu akhu in. Ban sim le. Chukoma chu namtui ahal a kitepna thingkong sin chu namtui khu atumsah ding ahi. Hitia chu ama thilou ding ahi. Bongchal thisan chu akhut junga aloinatna thingkong sin sodam maiya athe ding. Chule thingkong mai kimvela sagi vei athethang ding ahi. Chuteng japi chonset kilheina kelchal chu atha ding. Chule athisan chu pondal sunga adoplut ding. Bongchal thisan abol banga kitepna thingkong sin le amai dunga athethang ding ahi. Hitia hi Israel chate chonsetnan asuhboh ho. Chonsetnan asuhboh houin chu suhthengna abola, chutobangma a chu alah uva um louchal nauvin asuhboh kihouna in jong chu suhthengna kin abol ding ahi. Aaron in ama le a insung mite chule Israel mipi dinga muntheng sunga thoidamna kin abol chaiya apotdoh masangsea koimacha kihouna in sunga um theilou ding ahi. Hazot ti chu. Hazot, achar kach, hazot na hung kinungle ding ta chu. Hazot chu ipi ham tile, korban chatat toh korban olah na. Hiche chu hazot na hung kinungle ding in tin, hiche tua isei pa ahin bol jou tin, hung potdoh ding in tin, lokeach midam hapar niknash, ban le, hiche bongchal thisan chu achoi a lut ding, umaze lekivun ha'aron, hiche chu Aaron lam jona hiche ding in tin, achat lekivun ma'ala, khat chu chunglama, ni chu sagi chu nuilama, yotze, hung potdoh kit ding, shochet et hashe'ir sheyatsa la'Hashem. Na, jou teng le chu injo langa isei u ni, alha teni u chu. Ni chu khat Pathen a ding, khat Azazel a ding iti pen chu. Tua chu hung potdoh ding ta chu. Hung potdoh teng le Pathen a ding iti pa pen chu hung at ding tai ti chu. Shochet hung bol ding. Et damo, shochet et hashe'ir sheyatsa la'Hashem, lokeach et damo, athisan ahin la ding, athisan ala ding in tin, niknash umaze, kodesh kodashim kanal, shuv yotze. Injo abol bang banga chu na. Injo abol bang banga chu kelchal Pathen a dinga tudoh ding pen jong chu injo abol bang banga chu bol kit ding. Kodesh kodashim a hung lut kit ding, athe kit ding. Na. Jou teng le pot kit ding. Umaze mihadamim shel shnehem al hakaporet mibachutz. Chua chu hung potdoh teng le chun chatat ding toh olah a ding teni chu atha ding ta chu. Al yedei hazot elu mikhaper al kol mi shenichnas lemikdash o achal kodesh kishehu tameh. Hiche pa chun, hiche abol pa chun, chonset jouse chu atan thoidam ding tai ti chu. Kodesh a lut hihen lang, Beit Hamikdash a lut hihen lang, thil thengtho ne hihen lang, abuh ho hijing jongle, abona asop theng ding tai. Ben beshogeg, ben bemezid. Hetna sasa chonset hihen lang, hetlou a chonset hijongle, sop theng ding tai ti chu. בכל הפעמים שהכהן גדול נכנס לקודש קודשים, אסור לאף כהן להיות באוהל מועד. Kihouna, ponbuh houin mong mong a chu, Kohen Gadol pa, Kodesh Kodashim sunga alut sunga chu. Koimacha mong mong Beit Hamikdash sunga umlou ding ahi chu. Hiche Beit Hamikdash sunga hi Kohen Gadol pa hi taona agaman, Yom Kippur ni le taona mang dinga alut pa. Taona mang dinga alut teng le minute ijat gatao am ti chu. Minute 5 bou tao ahi ti chu. Kohen Gadol pa. Kum khat sunga Kodesh Kodashim khat, Kodesh Kodashim khat vei seh seh lut thei. Alut sun sun a jong minute 5 seh seh gatao ahi chu. Minute 5 seh seh gatao in tin Pathen ipi taona gaman ding ham na. Tukum gutui ha jot sah nati ding ahi. Tukum gutui jot sah, gutui atam sah in lang, ajoh di dol in joh sah in, ajoh na ding dol in ha ajoh in joh sah in kati ding ahi chu. Khat. Anina, tukum sunga, na, tukum sung sese a hi, hetlou a mi kitha umlou nati. Hetkhel jeh a mi kithat um chu la na le. Hoilai parasha ta khat a chu mi khat chun, hetlou a mi khat atha kha ahile, ama chu Levi te khoa jamlut ding ahi ti chu. Refugee khoa na. Refugee khoa jam ding in tin, hiche refugee khoa aga jamlut na a Kohen Gadol pa. Kohen Gadol pa thi tokah a hung potlou kitai kiti chu. Ja kha um chu. Ipi jeh ham he nam chu. Ipi jeh a Kohen Gadol pa thi tokah a hung potlou ding kiti ham. Hiche teng le hin, hiche refugee khoa aga um sunga hi, Kohen Gadol pa nu in. Anu, Kohen Gadol pa nu in, ahung jamlut pa hi, me tuitui, an tuitui, von hoihoi, na, thil hoihoi hi, achoipi ji ti chu. Na bat tu tam ta, Kohen Gadol pa ahin sot na dinga, khat pa sa, aphat bol kit. Ajeh chu, ipi ham tia ahile, ama pa hi, ahung jamlut pa chu, Kohen Gadol pa thi tokah a jam potdoh theilou ahi chu. Potdoh theilou hi tin, ipi ham atao ding chu ama hi. Kohen Gadol pa thi vah na nia tao ding ahi chu, nia ta. Kohen Gadol pa thi vah na nia tao jing ding ahi jeh a chu. Kohen Gadol pa nu in ama hin, chulai a umna mun hin nom asah na ding toh, a enjoy na ding ahi, neh tuitui. Red Label dom mi le Red Label choipi ding ahi chu. Hiche chu. Ale ipi ati ahile, Kohen Gadol pa thi ding anga sa ham. Ipi jeh a hiche lai a pa mihem pa in, Kohen Gadol pa thi vah na dinga atao chu Pathen in asanpeh thei ham ti chu. Ipi jeh ham tile, Kodesh Kodashim nia na. Kodesh Kodashim a Yom Kippur nia, Kohen Gadol pa Kodesh Kodashim a galut na, atao hoilou jeh ahi ti chu. Tao hoilou ti chu. Kodesh Kodashim sunga galut teng le hon na. Kohen Gadol pa ho. Hiche nia galut teng le hon ipi taona man ding ham. Tukum sunga koimacha kihet khel jeh a kithat tu umlou na ding. Tia tao ding ahi ti chu. Am Israel sunga shalom umna ding, gotui hoina ding, daitui hoina ding, tia gatao ding ahi ti chu. Hiche a chu gatao hoilou maithei chu, kavana hoilou maithei. Na, hiche a chu ama tao hoilou jeh a chu tukum sunga chu mi kithat khel um ahi chu. Hetlou mi kithat khel kha ahi chu. Chuti ahile ama mo hi chu ta. Ama mo hi jeh a chu Kodesh Kodashim sunga lut tapou chu alungthim athen lou ahile thi e ti chu. Tua jong chu gatao hoilou jeh a chu thi ma ta ahi chu. Chulanga gajamlut pa chu ataopi pi ding ta, thi vah na ding ataopi ahile hung thi vah ding ahi chu. Chi bou chu sei ding ta, adang umlou na. Ataona ti chu. Chi a chu minute 5 bou kiti chu. Chi bou chu le minute 5 chu sot. Minute 5 chu, minute 5 sunga hi kavana hoitah pi ngai, kavana hoitah pi ding, hoitah a tao ngai ahi ti chu. Tua ipi ta. Hiche pettah bang chu Kohen Gadol pa chun lunggel jat jat bang anei kha ahile, ataona ho tailou ana. Lunggel jat jat anei kha ahile, thi jong thi den thei nalai ahi chu sunga chu. Taona lunggel lang bang agel lou kha ngei ngei ahile, thi lou thei kit ahi chu. Chua thisan athe ding kiti pen khu, hiche Aaron chunga the khum ji ahi, ahilou le ipi ti dan le chu. Aaron chunga ti chu. Khuti na pi chu. Aaron jong chu nasa di ta chu, thisan mat den ding tina ta chu le na. Thisan vezot. Umaze likivun ha Aaron, akivun. Direction, Aaron direction langa che ding, na. Achat likivun mala, ache puma chu, akivun la, direction a puma chu. Aaron chet chu athe khum ding ham chu, asei dih lou pi chu, lai, parasha a jong. Akichih pen Rashi hi a, Rashi jing jong asei dih lou pi. והקריב אהרון את הפר לחטאת אשר לו וכיפר בעדו. Chu ai thingkong sin. Thingkhong sin ati chu. Thingkhong sin le amai dunga athe ding, athe thang. Thingkhong sin ti chu Aaron chu chu la. Lekivun ti chu. Kivun ti chu direction tin hi. A direction a jot ting le. Khat mala chung langa khat, sagi nui lama the de tin hi chu. Ma chu the khum jong hi di lou ti chu. Aaron hi ti hi ahile chung langa the de hi. Hoilai chu diam ke di lou chu. Ale tun Havat Chaim a lut le khat. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון, אמרו חכמינו זכרם לברכה, למה אנחנו קוראים פרשת מיתת בני אהרון ביום הכיפורים? Ipi jeh a Chachamim ten Aharon chapa teni Nadav toh Avihu thi chungchang thu hi ipi jeh a Yom Kippur ni le kisim ji ham ti chu. לומר לך מה היום הכיפור מכפר את מיתת צדיקים מכפרת. Hiche chun eihil nom u chu ipi ham tile, מיתת צדיקים, tzadikim ho thi pa hin ipi chonsetna thoidam ham ti chu. עוד אמרו חכמינו זכרם לברכה, למה נסמכה פרשה זו, פרשת אדומה, פרה אדומה למיתת מרים, לומר לך מה פרה אדומה מכפרת. Hiche chu ipi toh kilopi ham tile, פרה אדומה chungchang thu toh jong, na. Ban le Miriam thi chungchang thu toh kinai chu parasha hi. ואף מיתת מרים, פרה אדומה in ipi chonsetna asop theng a, Miriam chonsetna, Miriam, סליחה, Miriam thina in ipi מכפר abol ham ti chu. Ipi asop theng ham ti chu. כתב הגאון חתם סופר. חתם סופר in asei ahile, מיתת צדיקים מכפרת על ציבור אבל לא על היחיד. זאת אומרת שאם רוב עוונות שבאותה העיר גרמו להם איזה צרה, חס ושלום. Chatam Sofer in ipi asei em iti ahile, tzadikim ho thi hin public chonsetna thoidam e ti chu. Mipi na. Chu ipi ham, ipi ham mipi chonsetna iti ahile. Tua hi khomipi jousen chonset khat kibang cheh in nei. Ipi ham tulai chonset a mi thakip in anei. Israel pumpi hen lang, hoilai pumpi hijongle, tulai tah chonset ha, chonset kithang pen ipi ham hen lang. Chonset minthang pen. A mi thakip in abol. No, lashon hara chu. A mi thakip chu lashon hara a i chonset soh kei tauve. Chuti a kichonset, i chonset nau chu kibah soh kei jeh a chu ahap malval phat na chu tzadik thi chun hiche mipi chonsetna chu thoidam e ti chu. אבל לא יחיד. Personal chonsetna vang hilou. Personal chonsetna vang thoidam lou tin hi chu. Abana chu ipi asei em ngai tau. העיר. Ahivanga chu, hiche ho tobang ho hi, tzadikim ho hi ahung thi teng le, puhnatna nanei a, na, puhnatna naneipi a, namitlhi apot na, funeral a nagache a, thivuina kin a nagapan a, nagakhohsah tin tena ahile, יחיד na jong kichon, athoidam thotho ve ti chu. Nangma personal chonsetna jong. Ale tulai khang a ipi jeh a Yom Kippur nia kisim ham. Nadav toh Avihu thina iti ahile. Pakai, Nadav toh Avihu, natha a nei, nathisah jeh a, keiho tunia chonset lou kahiuve, tina ding jeh a kisim ahi chu. Nadav toh Avihu tobanga mi tzadik, mi thengtho, leiset a koi le chun, thisah da le chun, keiho hiti lom hin chonse pouvinge, ti kiphinna kinei ahi chu. Chuteng le chun Pathen in hiche tzadikim te thina pa chu Pathen in mihem te thoidamna nei jeh ahi ti chu. Mipa khat hin songkhol achoh ahi chu. Cha nga anei intin songkhol nga ding achoh, chate nga ding achoh na. Ama hi business bol mi ahi chu. Apau hi business bol mi hintin khodang gamdang dang a pat a hung ji. Thil ho galah ji, juh ding thil ho galah ji intin. Ahung kinungle langa hi, amaho chenna gam a kimu lou, songkhol. Ahin chohpeh ati chu, achate ding chu. Ahin chohpeh in ahile, achate chu nikhat hi akichepnauva hi, luiling ho, gammang lah ho akichepnauva hi, asongkhol u Pathen, apauvin, special tah a ahin chohpeh asongkhol u chu, Ahung ke so so tai te chu. Khat nung chu lai ke, khat pa chu lai ke, khat pa lai ke, te hi. Hung ke su ke, ka songkhol ho jouse chu. Chula chu a songkhol u khat, a upa pen pa a ke poi te chu. Upa pen pa a ke lou in tin. Ale chu phat a chu a pau vin jong, a upa pen pa chu lung jong gel thim in tin. Pha jong pha in tin. Cha chu a upa pen pa songkhol chu a la in tin. A che tan, a che tan a. A len pen pa songkhol chu na. Che, a hal hal a, a che, a che, a che, a che, a che. A ji chu ipi ham tile, a songkhol lai ke ho chu repairing bol hi le, a part um lou hi chu. Mo gam a chu. Che jeh a chu, a upa uva chu, a la, a upa uva songkhol chu, a che tel, a che tel, a che tel a. A khat khat a hop pe te chu. Songkhol ke ni ho jouse chu. Hop pe in hiche, a hal, a hal hi kila su ke vin na, na songkhol a ke lai chu kibe che na vin a te chu. Chuchu ipi ham iti ahile. Eiho la mi thengtho, mi chading ho aum teng le hin. Eiho i chonset nau, i songkhol ke pau, hupbing na ding ahi, amaho songkhol, tzadikim te songkhol hi Pathen in at tel, at tel a, i hoppi jiu ahi ti chu. Hicha chu kihupbing ji chu i chonset na pau. Ale tun, Sabbath nia chu. Halakha poimo tah khat kana jil uvin tin. Nang ni nang mon ni. Sabbath ni le, neh chungchang thu ahi, en shvi'at ba'achila. Neh chungchang thu kiti hi wrong bol phal lou ahi ti chu. Wrong su phal lou, color su phal lou. Example a chu tun pita, lechem na. Lechem na neh nom chu. Lechem chu selek, selek khu pita i pau a. Asan, asan bang, thisan ta bang bang. Ne kha bang chu. Het kha chu. Bread la. Selek. Bread la kine ji o. Bread la kine hi di lou. Selek ve ta, salad la lha ji ve ta. Asan, asan in tin. Thisan ta bang bang hi ta. Masala to pa ho. Atui a. Masala to bang lou. Atui ve ta na. Atui jong hi lou. Ha jong um ve ta, ha jong um ve. Anang. Tui na. Pita mo. San thit thet ve to chu lai la matanan hop jiu chu la. Hiche selek tui khu san a san hin tin. Hiche selek tui khu lechem chu na la selek tui a khu na ga koi nge nge le lechem pumpi san ding e chu. Na. Chuti ahile Sabbath nia wrong bolna ahi chu. Wrong nu tabang ahi tai chu. Hichu wrong nu a kisim am, kisim hiam ti chu lechem na ga bol chu. Langkhat na, hiche hi lechem hi san ding ka dei e. Na ti jeh a, na ga nu hile chu, wrong nu na hi in tin. Neh ding a na dei jeh a. Selek tui chu na duchat jeh a. Selek tui na duchat jeh a, selek tui na nu a na neh ding mong mong, lunggel a neh ahile vang mutar in tin. Wrong nu a na kisim lou. Ka het ta sa, ka het ta sa, lum in te an kam tin ta bang na. Nakhon, an kam tin. Lum in te whole meaning plastic a, san a san. Plastic a ma, i khon a ma na kiu lou sa san. Pe in tin. Tijeh a chu thil chu, nu ding mong mong, lunggel na nei lou ahile chun, mutar hin tin, neh ding mong mong a, na nu hile bou chu kho lou e chu. Abana, יש מקום שעושים יין לבן ויין אדום, מערבבים זה בזה. יין לבן to יין אדום. Sabbath nia chu hal phalam le chu. Chu hal le pi su diam יין לבן chu. San su. San su ding e chu. Su ra he te chu. Ya chu pi na bol diam. Mutar ahina dia ipi na bol ding ham tile, Sabbath ni teng le, יין לבן to יין אדום na mix nom ahile, אדום na koi masat ding. Na. Khona hi asan pa na koi masat ding. Jou teng le akang pa na sun ding. Asan sasa. Akhona um masasa chu a strong a hat tin ahi chu, hat jo ding tin ahi chu. Chuti ahile, asan pa chu hat jo ahi chu, asan hi wrong hisa ahi chu. Wrong hisa ahi ta jeh a chu akang na het na ahile, akang a kisu lou hile chu. Ale tun, akhona hin akang um tai. יין לבן. Ti chu asan na ka sun khum ahile, akang lai pi chu san kisu ding ahi chu. Na. Chuti hi jeh a chu ipi na bol diam Sabbath ni teng le אדום masa ding. Jou teng le לבן na sun ding. Red Label na sun ding. Jou teng le tui na sun ding. Tui sun masa ding. Khona tui ka, khona tui khu, Khon a tui min cha chu Red Label na ka sun tha lou ding. Bol bei, bei lam chu. Na ka bol kha hi le, rong sem ne, sa ban ya. A kang lai san, a san na ka su hin tin. A san sa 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 sun lut thei na. Okay. Hitabang ma chu, Stiat te, Sadon chungchang thu a jong na. Cha na don ting jong le, ipi na bol masat ding ham. Kli di son se ni hon he na chu na. Cha na don ting le, na kli se si, slishi na dinga pa chu, cha che na koi ding. Chini na koi ding. Na, khon chum be a pat na tuisa nan kichoi ta, tuisa nan choi ta, na sun he te chu. Kum kum chu rishon, si sheni, si shlishi. Shlishi a hi cha che to, chini to na koi ding. Sheni a nan la tui nan la chu, shlishi a na sun ei chu. Na sun a hi le, rong bol na hi am. Don ding ya chu kiphal lou. Don a ji chu don di, don lou di hi jong lai. Tua yain lavan tua don lou na don di ma hi chu. Hi jing jong le rong sem hi kin hi chu. Akhila chu chu min tin. Don di hi tin chu mi chu. Ne di to don di kibang lou hi chu. Ne thi ma. Ne ding a chu hi le chun itabang hi jong le kho lou. Ne ding chungchang thu chu. Itabang macha fe nang masa en lang koi nu kha en lang kho lou. Don le lang pang hi ting le. A rong thei lou pa pa chu. Rong dang kisu thei lou pa pa na, a khon a um masat ngai hi chu. Cha che chu rong hi chu na le, san hi chu. Cha chu, cha che chu a san hi sa sa, a san sa sa hi ja chu, a kang na ka sun na hi le, rong sem nei lou hi chu. Tui sun masa na, chu phal kit lou dan chu na. Ai le. Sabbath ni a mi ho bang ini a isong ho la hel kimasah tiu vel ho chu ho ipi kisim in tam. Songkhol masah chu nang na masah hilou chu le. Asa hoi in tina tia chu na ka anu hilou chu le. Mistake, ma le ma, mistake in tin. Mi kulkal na suhset jo, na songkhol na suhset jo in tin. Mong mong a chu general, Sabbath general rule a jong chu, Sabbath ni a hi thil suhset kiti phal ahi chu. Na sem phat kit lou ding ahi poi le, kho lou ahi chu. Melechet 39 malachot ho ipi ham tia le, Mishkan sahna toh kisai tapou kiti ahi chu. In sahna toh kisai tapou ho, na, hicho tapou chu Sabbath ni a hi 39 malachot ahung kisuh ahi chu. 39 malachot chu ipi ham, sehcha khet, na, thing at, ti ho. At ding phal lou, goibung ding phal lou, ipi jeh a goibung phal lou ham iti ahile, bang anu na diu rong ho hi, goibung ji ve sa, goibung a tui toh hal uva cha chu rong kinu ahi chu. Cha chu goibung phal lou, na. Avang suhset lang pang hi ting le, sa ahi lou, cha chu suhset chu, lang khat a mutar kin ahi chu. Mutar kin. Fencing na ka sem, Sabbath ni a fencing, bou hung lut khan te na ti jeh a na fencing chu na ka thah din ahi chu. Ti chu phal lou ahi chu. A general rule iti thu bou ahi chu. Halakha i lut nai lou. A general rule dungjuia chu kotong ka lai phal. Na. Kotong ka lai phal. Thil ka suhset phal. Thil sem phat, phal talou. Na songkhol chu, a eng na tai chu, melse tai chu. Ti chu sem phat phal lou chu. Tikun ka bol phal lou, ti na ka gapsa, na ka noi theng chu phal lou hi chu. Makvon na la, makvon na nu chu phal talou hi chu. Tikun hi tai chu, sem hi tai chu. Sem phat phal lou, suhset phal. General rule chu na. Ale tun, mutar latet mayim chamin, tuisa chu chonen, letoch mayim chonen a, helut phal e ti chu. Asa lai chu, khona hi. Khona tuisa um, chulanga tuivot um. Tuivot pa chu, tuisa lah a ga sun. Ti chu asur. Na thim am? Sur kit na chu. Tuivot langa um. Tuivot lah a tuisa ka sun chu mutar. Mial si han dang, confusion ni si ke. Sa yo tuivot na sun phal. Naosen bo bo hel pha lou na. Tuisa ka sun rat pen ji ngel chu. Tui dap te hel ngai. Tuisa na sun masat na. Tuivot na sun masat ding. Tuivot na sun masat ding. Lou tin le tuisa na sun ding. Chuti lou ahile, tuisa na sun masat na, tuivot na ga sun na ahile, na tuivot sun. Twisa toh kitong kha masa pen chu. Na, a drop masa pen, twisa toh kitong kha masa pen pen chu, asuhsat man ahi chu. Avot lai pi chu sa ga kisuh man ahi chu. Hia chu Sabbath nia thil aum. Na kisuhdap be ahi chu. Bisul, na kisuhdap be ahi chu. Avot na pa. Avot um masa ding, na. Avot um masa ding, khona avot um masa ding, cheu ting le, asa na kasun khum chu mutar ahi chu, chu kholou. Asa chu avot la kisun phat, asun vot ding tai na. Asa, avot la a, asa na kasun ahile, asa chu asuh vot hi a. Na, chu kho talou. Avot um masat po ahile kholou. Asa um masat na ahile kho. Ole, Shirutei Mao ipi tin tem. Shirutei Mao kikoi kal um ve ta na, koi jo. Tui lhai le kal su ji pa. Ole, anam tui na kikoi. Anam tui na kikoi jo na. Shirutei Mao. So, kalal um. Kalal blue. Kate, chu le, phatchomna ding in jong hilou hin tin ban le. Anam tuina ding mei mei na sabon hin tin. Kholou na. Kholou hin tin. Chu, nangin color sem inge na tia na bol jong hi dihlou ahi chu. Na kavana pa chu. Kalal lou jong khula. Nam tuina hi tho tho. Kang in tin, akang mama. Sabbath nia Colgate jong kho phal poi, ticket lou um chu ipi ti ham. Atui um kho la, atui um la. Aha ya thei lou na. Aha, Sabbath nia sabon aha man phal lou. Khut sopna sabon ho na. Aha ho phan phal lou. Atui Notzli pa hi na phan kit in tin. Atui mong mong phal lou. Atui mong mong, aha mong mong phal lou. Ajeh chu ipi ham itile, aha chu na la ahile tui na su ahi chu. Aha a pat a tui su nei ta jeh chu, thil khat a pat a thil chom beh su nei ta jeh chu, bone tabang nei ahi chu. Thil chom beh su nei ta jeh chu phal lou. Atui sasa hi jeh chu, tui sasa chu kho kit lou ahi chu. Sabon atui chu hile, atui sasa hi jeh chu kho lou ahi chu. Atui pa khu. Anang kiti jo lou ding. Anang ti ding dan chu. Atah na he chu la, atah chu India lang ho ni sabon mong mong iman ho, Lifebuoy ho chu he lou. Hiche ho tah sabon tah kiti chu, chu tabang ho chu le asu le chu. Tua Israel a mi atho, atui ngen tabang. Atui ngen tabang. Tua chen chun chai u tin na. Isei doh ho jouse chu Pathen in phatthei boh peh hen lang. Lunghat jing hi, lunghat jing diu tan. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.